Kedamtang Paikuni ni Paikre Hiniarni, Karbi Anglong pen Meghalaya ahoi along kedo Khanduli along Central Board of Secondary Education hin pen patir piponsi Suri Hinira inquiry abaha National Achievement Survey asai kedeng padupon. Bangso asai kedeng ponahut ahoi along kedo School long thom lake Holy Trinity English School, Chesong English High School lapen Samson Sing Inti English LP School along si Bangso National Achievement Survey asai deng pondo. Kedamtang Paikuni ni Paikre Hiniarni ada por pai kebra chitim pen anarlo por pai kebra chitima por an long thom school along kachali osomara tumaphan asona sadlang patok ponlo. Bangso ahud Holy Trinity English School along pen ingdeng pho kachali atum bang thom kep la pen ingdeng ner kep kachali atum bang krener kep Chesong English High School along pen ingdeng kep kachali atum bang ingkora pli la pen Samson Sing Inti LP School along pen ingdeng ket hom kachali atum bang krener kep lo kachali osomara tum chetong don. Bangso NAS asai kedeng lake ladak det labukali lake India angkang pialongta laso asai deng ponlo. Kedamtang kachali bom porahut COVID-19 ke sopen kachali ahin katiku kedokok penajok kachali bom osomara tumaphan kachali angthun kapachok ponthuji aphansi bangso asai deng ponlo. Bangso ahut kachali ahin kaching thur sat kelang ahin kapathir pon aputhaksi klempon. Bangso asai along CBSE hin pen kapatir pipon along states union territories hin pen cherap chitudunsi state education ministry a hukumateng pensi sayamo dengpon loposi pachinipon lason takhaksi west Karbi Anglong hempi hamren rongsopia longta NAS mesen pen pamanpon Bangso ahud Central Board of Secondary Education mate CBSE district coordinator Manoj Kumar Roy district nodal officer Sona Singh Terang DMC, SSA Hakim Rongpi, DPO CM Planning Lapen, AS Dawa Sangpolama Atum Chetong Dunsi, Mesen Pen Asona Sai, Dengpon. Elitum 178 school government private lapen ke gov edit I school andeng ponlo lapen ke labang solong akam ke pacun deje phanamang ke total mane pangrumpet pen field investigator afai lage 279 lapen ke kula bang solong ka chirab dunja khan observer afai submit 214 afai chirab dunlo lapen ke nilitum non pini to dapen chenglok holapu dongkam high school lasopen bordongka LP lapen ke aku sadgaw English LP ME lapen ke high lapen ke aku puthot hongkram basic lapen ke baithalangso higher secondary lapen ke Idenbari English High School lapen nondak kijusi ke nilitum harlindok labangso ME school long sutami national achievement survey mesen pen ke pachun thegya phan ke langdun padulo lapen ke mesen pen si chun ponlo lahelo ilitum labang ke ilitum mesen pen si chun thekpong lo gas Karbi Anglong ta lapen ke labangso asai ke pachun ya phan ke CBSE ahin pen district coordinator phan sitami engage lo alang lita claim mesen pen chapaduk man pachun lo lage alang li Manoj Kumar Roy lapen ke district nodal officer labang ke Sona Singh Terang alang list me litum kapre hin labang so na kachirap kachitu lapen pini sikame kapre gadin sudah lang tong lo Hamran pen Daniel hi lang hempi pen birsing tiso Karbi Anglong live